Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Adz-Dzahir, para alim ulama, guru-guru agama, hadirin hadirat jamaah majelis ta'lim dan dzikir Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Furudul wudu'i, fardu wudu atau rukun-rukun wudu. Kita perlu tahu ini karena wudu merupakan gawian kita hari-hari. Kada kawa kita sembahyang bila kita kada berwudu, dan bila kita kada berilmu tentang wudu maka wudu kita kada sah. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ujar pengarang Zubat, setiap orang yang beramal dengan tanpa ilmu maka amalnya itu mardudah, tertolak, la tuqbalu, tidak diterima. Jadi sia-sia amal orang nang beramal kadat berilmu atau dalam keadaan jahil. Mengaji dalam-dalam masalah ma'rifat, masalah ketuhanan, tapi masalah syariat Rasulullah kada dipelajarinya, sia-sia itu. Rasulullah adalah wasitatul uzma, perantara teragung antara hamba dengan Tuhan, antara hamba dan Tuhan. Itu Rasulullah adalah wasitatul uzma, perantara yang agung. Kada bisa hamba sampai kepada Tuhan tanpa melalui Rasulullah. Dikatakan la ilaha illallah itu adalah jalan, Muhammadur Rasul, la ilaha illallah adalah tujuan, la ilaha illallah adalah tujuan, Muhammadur Rasulullah adalah jalan. Kawalah kita hendak sampai ke tujuan, bila kita kada melewati jalan yang sudah ditentukan. Kita hendak ke Banjar, kita mesti melewati jalan yang menyampaikan kita ke Banjar. Kita hendak ke Samarinda, kita mesti melewati jalan nang cagaran menyampaikan kita ke Samarinda. Nah, sama kayak itu juga kita hendak menuju Allah, kita mesti menjalani jalan nang menyampaikan kita kepada Allah. Pada kawa kita hendak sampai ke Allah, jalannya diliong, jalannya dilewati, jalannya kada diperduliakan. Sasat kita, bila sasat malah sampai, malahan binasa kita. Binasa hendak ke Banjar, jalan hutan, sasat di tengah hutan, malah sampai ke Banjar nih. Mau bertamu singa lah, bertamu apa, macan hutan macam-macam, ular berbisa, yuk dibunuh bubuhannya narai kita nih. Nah, jadi jangan dianggap remeh syariatnya tuh.
Jadi kita belajar tentang bagaimana wudu yang diajarkan Rasulullah, bagaimana wudu yang sesuai dengan syariatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Furudul wudu'i sittatun, bermula rukun wudu sittatun 6. Arba'atun 4, sabatat bil Qur'ani, tetap itu fardu bil Qur'ani dengan Al-Qur'an. Kan rukun wudu 6, 4-nya itu ada dalam Al-Qur'an. Artinya di dalam Al-Qur'an disebutkan nang 4 nito. Imbah bang nang 2 bang, nang 2 tuh di hadis. Nah, nang 4 itu apa? Wahia, bermula yang 4 nang ada sebutannya dalam Al-Qur'an itu ghaslul wajhi, membasuh wajah. 1. Yang kedua wa ghaslul yadaini, membasuh 2 telapak, membasuh 2 tangan. Wa ghaslul yadaini, membasuh 2 tangan. Yang ketiga wa mashu ba'dzir ra'si, menyapu sebahagian kepala. Ini menurut mazhab Syafi'i, menyapu sebahagian kepala. Yang keempat wa ghaslur rijlaini, membasuh 2 kaki. Membasuh 2 kaki. Nah, ini dijelaskan nang kayak apa membasuh wajah, nang kayak apa membasuh 2 tangan, kayak apa cara menyapu sebagian kepala, kayak apa membasuh 2 betis. Itu dijelaskannya mana-mana nang wajib, apa-apa nang disunatakan. Wasnani, dan 2, kan tadi 6. 4 disebutkan dalam Al-Qur'an, wasnani dan 2 bisunnati, dengan sunnah atau hadis. Wahuma, bermula keduanya itu nang 2 tah, an-niyatu, pertama niat, wa tertibu, dan nang kedua tertib. Pas 6 toh nang kita kenal, nang kita tahu toh rukun wudu 6 perkara. Pertama niat, nang kedua membasuh wajah, yang ketiga membasuh 2 tangan, yang keempat menyapu sebahagian kepala, yang kelima membasuh 2 betis, yang keenam tartib. Tartib itu tartib itu apa? Beurutan. Ya kalau arti tartib itu apa? Beurutan. Imbah berurutan tuh imbah muha tangan, imbah tangan kepala, imbah kepala berarti sesuai urutannya. Jangan dipaling. Imbah tangan langsung betis, imbah betis langsung kepala. Nah, pulang nih. Jadi imbah tangan, imbah muha langsung betis, imbah betis ke kepala. Nah, itu ada berurutan itu. Al-aslu fihi, bermula asal pada al-aslu fi qauluhu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Bermula asal pada wudu, bermula asal pada wudu qauluhu ta'ala, firman Tuhan, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman,
Idza qumtum ila sholati, apabila menghendaki kalian berdiri kepada sembahyang. Idza qumtum, apabila menghendaki berdiri kalian, ila sholati, kepada sembahyang. Faghsilu wujuhakum, maka basuhlah wajah kalian. Wa aydiyakum, tangan kalian. Ilal marafiq, sampai marafiq. Apa ini marafiq nih? Siku. Nah, basuh tangan sampai siku. Tapi dilebihi bang, amun pas siku, kalau ada sedikit kadita basuh, ada sah hendak diliwati sampai ke sebahagian apa bahu, bagus saja juga. Wamsahu biru'usikum, dan sapulah dengan kepala kalian. Nah, jadi ini Imam Syafi'i Sidin berpendapat menyapu dengan kepala itu maksudnya sebagian kepala. Asal bagian dari kepala sahaja, misalnya menyapu di sini, di sini, di sini, misalnya kayak babinian, sudah artinya make up macam-macam. Nah, jadi kena amun baudu kena hancur make up sudah nih macam-macam. Lalu inya pas baudu di belakang sini aja inya saja, asal rambutnya itu bagian dari kepala. Tapi amun rambutnya itu panjang inggit bahu, apalagi inggit pinggang atau inggit burit, misalnya rambutnya nita disapunya rambut nang diburit kadesa. Jadi rambut itu asal bagian dari kepala, nang di hadapan kah, nang di tengah kah, nang di belakang kah, nang di higa kah, nang di pinggir kah, sahaja nang penting rambut itu bagian dari kepala. Wa arjulakum, basuhlah kaki kalian, ilal ka'bain, sampai dua mata kaki atau dua buku lali. Nah, itu asal perintah daripada berwudu dalam Al-Quran. Kama qala sahibu Safwatiz Zubat, sebagaimana mengata Ibnu Ruslan dalam kitab Safwatiz Zubat, furuduhun niyyatu waghsil wajhaka wa ghaslukal yadaini ma' mirfaqika wa mashu ba'dhir ra'si thumma ghsil wa rijlaika ma' ka'baika wat tartibu thum wa mashu ba'dhir ra'si thumma ghsil wa rijlaika ma' ka'baika wat tartibu thum. Furuduhun niyyatu waghsil wajhaka wa ghaslukal yadaini ma' mirfaqika wa mashu ba'dhir ra'si thumma ghsil wa rijlaika ma' ka'baika wat tartibu thumma. Asalnya tuh cuma thum dibaca. Furuduhu, rukun-rukun wudu. Pertama an-niyyatu, niyyat. Yang kedua waghsil wajhaka, basuh wajah engkau. Wa ghaslukal yadaina, yang kedua membasuh engkau. Yang ketiga wa ghaslukal yadaina, membasuh engkau akan dua tangan. Ma' mirfaqika, beserta siku engkau. Artinya dua tangan itu sampai ke siku membasuhnya. Wa mashu ba'dhir ra'si, menyapu sebahagian kepala. Thumma ghsil wa rijlaika ma' ka'baika. Kemudian yang kelima, basuhlah wa ratakanlah rijlaika, akan dua kaki engkau dengan basuhan itu. Sampai ke mana? Ma' ka'baika, beserta buku lali engkau. Yang keenam wat tartibu thumma, kemudian tartib. Nah, itulah rukun-rukun wudu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi diingatakan itu
rukun wudu itu 6. Pertama niat, yang kedua membasuh wajah, yang ketiga membasuh dua tangan, yang keempat menyapu sebahagian kepala. Itu mazhab kita Syafi'i. Kalau mazhab Maliki itu bukan sebagian kepala, tapi barataan kepala dibasuh. Di mazhab Syafi'i disapu. Itu mazhab Maliki. Mazhab Maliki menyapu seluruh kepala. Itu mazhab Maliki. Mazhab Maliki. Kalau mazhab Syafi'i menyapu sebahagian kepala. Kemudian yang kelima membasuh dua betis sampai buku lali. Nah yang keenam tertib, artinya berurutan itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syarhul furudi, penjelasan rukun. Yang al-awwalu, yang pertama dari rukun wudu, an-niyatu, niyat. Fayanwi, maka berniat seseorang, raf'al hadasi, merangkatkan hadas, boleh, awil wudu'a, atau berniat al-wudu'a, berwudu boleh juga, atau at-taharata lis-sholati, bersuci untuk sembahyang, boleh. Jadi berwudu itu niatnya boleh, sengaja aku merangkatkan hadas kecil karena Allah, atau sengaja aku berwudu fardu karena Allah. Nah boleh aja juga. Nah, sengaja aku berwudu karena Allah, sengaja aku berwudu fardu karena Allah. Bila disebut fardu itu napa nang wajib diwajibkan berwudu, masuk sudah tuh sembahyang, menjapai Al-Quran. Nah itu kan diwajibkan berwudu toh, tawaf diwajibkan berwudu. Jadi ringkas saja, sengaja aku berwudu fardu karena Allah. Jadi dia sebut panjang-panjang, sengaja aku berwudu merangkatkan hadas kecil fardu karena Allah. Kalau waswis, kepanjangan niat, padahal nang handap ada, sengaja aku berwudu fardu karena Allah. Itu sah itu dan nyaman, ringkas, kada belawas-lawas, kada bepanjang-panjang, tapi sah. Mun kita bepanjang-panjang berniat, mun kita bepanjang-panjang tuh niatnya, busia waswis banyu maka guguran taros di keran, maka membuka sehabis keran terus berapa puluh liter semua aja. Dan itu bila banyu wakaf haram nih toh, bila banyu wakaf haram. Jadi niat ini yang perlu kita ketahui, masalah niat nih. Pertama, hakikat niat itu apa lah. Jadi nengaran sabujur-bujur niat ini saya kira jangan ada waswis. Nah nengaran sabujur-bujur niat itu qasdus syai' muqtarinan bi fi'lih, kita mengqasad sesuatu besertaan dengan menggawi. Jadi sebenarnya niat itu
memang lain usalli. Usalli itu ada niat nih tuh. Usalli itu, kita berusalli itu tujuannya membantu kita menghadirakan niat ketika kita masuk kagawian kita. Itu tujuan berusalli atau nawaitu nitu. Jadi nawaitul wudu'a lirab'il hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala, itu lain niat. Itu lain niat. Itu ngarannya talaffuz bin niyat, menuturkan dengan niat. Usalli fardhal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardhu maghrib 3 rakaat mengikut imam menghadap kiblat karena Allah. Itu lain niat. Itu ngarannya menuturkan dengan niat. Karena apa? Karena niat itu pertama adalah qasad, tujuan. Tujuan itu apa? Andaknya di hati. Lain di muntung, lain di bibir. Tujuan. Jadi nangaran niat itu mesti kita pahami, bukan nawaitul wudu'a, bukan usalli fardhal isya atau usalli fardhas subhi, lain. Nawaitul wudu atau usalli fardhas subhi itu ngarannya menuturkan niat. Tujuannya apa? Tujuannya membantu kita menghadirkan niat ketika masuk waktu untuk berniat itu. Di wudu di mana masuknya waktu berniat? Ketika awal membasuh muha. Nah, ketika awal basuh muha, disitulah masuk kewajiban niat berwudu. Karena apa? Karena disitulah awal rukun. Nah, jadi ketika kita sini berniat, nah niat itu sudah kada berpasang. Niat itu amun belum berpasang, ya nang kita dibantu memasang niat itu dengan banawaitu sebelum bersumuha tuh, nawaitul wudu'a bila kada hendak alih nah handap aja nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala, itu sah sudah itu. Nawaitul wudu'a fardhan lillah, di hati aku sengaja aku berniat berwudu fardu karena Allah. Sengaja aku berniat berwudu fardu karena Allah. Itu niat di hati. Itu kan kita sudah nih memasang niat. Dengan kita menuturkan niat itu, kita pahami apa yang kita tuturkan. Lalu ketika kita membasuh muha, kita ingatkan apa yang kita tuturkan tadi. Nah itulah ngarannya niat. Bukan dengan disambat pulang. Mun disambat pulang tuh tak ulang pulang nih tuh waktu nang bersumuha, sengaja aku mengambil air wudu untuk menghilangkan hadas kecil karena Allah Ta'ala. Iya, di sini nih masuknya waswis kebanyakan kita tuh. Asa kada pas bahasa pulang bersumuha, asa kada pas pulang bahasa pulang bersumuha. Orang nang 3 kali bersumuhanya berpuluh-puluh kali karena waswis itu tadi. Padahal agama kada mengajarkan seperti itu. Agama kada mengajarkan kita nang kaya itu. Pada nyaman benar niat nih imbah di nawaitu tuh, nah pahami artinya nawaitul wudu fardhan lillah.
Aku berniat berwudu fardu karena Allah. Paham sudah niatnya? Waktu kita membasuh itu ingatakan apa nang kita nawa itu tadi. Kada usah lagi disambat. Bila disambat, nah itu kayaknya bisa masuk waswis. Tapi amun disambat asal jangan waswis ha. Amun cagaran waswis kada usah disambat. Nang dikhawatirkan kalau waswis sama usalli itu. Usalli itu lain niat, itu hanya menuturkan niat sunnah dalam mazhab Syafi'i. Usalli fardhu subhi rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Aku sembahyang di hati, ingat di hati maknanya nih ganang nah. Usalli di hati, aku sembahyang fardhu subuh 2 rakaat mengikut imam karena Allah. Allahu Akbar. Waktu Allahu Akbar tuh ingat napa nang diucapkan waktu usalli tadi. Nah itulah niat. Itulah niat. Ibarat kita tulis di papan tulis usalli, artinya aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat mengikut imam karena Allah. Kita baca nang itu Allahu Akbar, kita cangangi kaganangan kita dengan cangang itu nah ingat kita. Itulah niat. Sekadar cangang ingat niat sudah. Amunang selama ini berlaku di kalangan kita itu ngarannya haditsun nafs, pandir hati. Hati itu bepandir pulang. Allah, hati bepandir. Aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat mengikut imam karena Allah. Hu Akbar. Ya nasi panjangan itu tuh rancak tuh. Allahu Akbar. Ada nang kayak main tenaga dalam nang itu. Allah. Yalah. Macam-macam. Udu kayak itu juga. Jadi sebenarnya mudah. Tapi kalau kebiasaan itu ngalih ditinggalkan, kada bapak selama jangan jatuh kepada waswis. Amun jatuh ke waswis tinggalkan. Mun jatuh ke waswis tinggalkan. Tapi bila kada waswis, selama ini pian nyaman aja lawan nang semacam nang itu. Allah di hati, aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat imam karena Allah Ta'ala Akbar. Nyaman aja pian nang kaya itu nyaman aja jalan akan nak tarusakan nak ada bapak. Selama pian kada waswis. Tapi bagi siapa-siapa nang jatuh dalam waswis tinggalkan. Tinggalkan. Jangan digawe. Karena memang sebenarnya syariat Rasulullah memang bukan seperti itu ngaran niat. Bandak berdulu aja. Aku sembahyang fardu subuh di hati, aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat mengikut imam karena Allah. Allahu Akbar. Selesai. Biar kada berniatan lagi. Biar kada ada lagi pandir hati nang di hati kadesah itu suara iblis, suara syaitan nang kada memberiakan pian untuk ampih waswis. Ditinggalkan. Bila selama ini jatuh dalam waswis tuh kita maras. Banyak orang-orang di kampung nang kada mau mengaji, nang kada mengerti dengan tentang ilmu agama nang ini. Beimbai lawan imam datang Allahu Akbar. Imam sudah membaca Fatihah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sampai imam ruku Allahu Akbar. Sampai imam salam. Ada kejadian itu imam maka beimbai datang imam hendak salam hanyar kawa Allahu Akbar. Ada kejadian di kampung itu ada. Bahkan ada kejadian tapi orangnya meninggal kemudian sidin diampuni Tuhan.
Ada orang nang Allah, aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat imam karena Allah akbar. Disuara akan sidin, kamu muyakan kira-kira karena kada beilmu. Jadi niatnya timbul, tapi imba antara Allah, aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat mengikut imam karena Allah akbar. Maka dilanggar di masjid sembahyang kayak itu. Memberi maras kalau tah, memberi maras tah. Jadi masalah niat andaknya di hati lah, dan lain nang pandir hati itu lain, niat itu kasat tujuan. Jadi kalau pian kawa menyempurnakan niat dengan cara nang artinya sekedar ingat, nah itu mantap. Memang kayak itu dalam mazhab kita Syafi'i itu takbiratul ihram itu cuma apa artinya panjangnya apa? Panjangan 2 harakat aja itu 1 alif. Allahu akbar. Itu kalau Allahu akbar kan 1 alif 2 harakat aja. 1 alif 2 harakat. Itu mazhab Syafi'i. Kawalah 1 alif 2 harakat Allahu akbar. Kawalah amun kada sekadar menghadirkan niat kamu nang dipandir niat sawatlah nita. Sawatlah Allahu akbar, sawatlah di hati bepandir aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat mengikut imam karena Allah taala. Sawatlah. Apalagi menjamaah pulang. Aku sembahyang fardu zuhur 2 rakaat mengkasar menjamak kepadanya asar mengikut imam karena Allah taala. Ayo. Sawatlah. Amun kada sekadar menghadirkan huzurun niyah, bahasa kitab tuh huzurun niyah, menghadirkan niat, bukan memandir niat. Bahasa kitab itu huzurun niyah, istihdharun niyah, menghadirkan niat, istihdhar. Yustahabbu talaffudzu bin niyah lil istihdhar bin niyah. Disunatkan menuturkan dengan niat ya bausalli. Sakira apa? Sakira membantu kita ketika istihdhar menghadirkan niat itu. Nah, kita berwudu nawaitul wudu. Rasulullah ada kayak itu. Tapi kenapa kita disuruh bernawai itu oleh imam kita Syafi'i sidin menganjurkan. Nah sakira niat itu nyaman dihadirakan ketika kita membasuh rukun. Nah jadi kita kada waswis lagi. Nawaitul wudu fardhan lillah, sengaja aku berniat berwudu fardu karena Allah. Ini sudah hadir niat kita nih. Pas kita tinggal mengatakan aja lagi. Nah mengatakan kita nih berwudu fardu karena Allah, mengatakan aja tumatannya. Nah kada nang gusuk behimat, nah kada. Nah jadi itu masalah niat. Waktuha bermula waktu niat inda ghasli awwali juz'in minal wajhi, ketika membasuh awal bagian daripada wajah. Li'annal ibrata bil furudhi, karena yang dipandang itu dengan yang fardu nang rukun wajah. Kalau jadi waktu kita membasuh telapak tangan itu belum masuk lagi rukun wudu.
basuh telapak tangan ini sunnah wudu, lain rukun wudu, belum masuk lagi niat berwudu di situ. Kita berkumur-kumur tuh masih sunat wudu, belum masuk lagi niat wudu. Kita istinsyak itu sunat wudu, belum lagi masuk ke rukun wudu, karena belum masuk niat wudu. Nah, ketika masuk wajah, nah disitulah disyariatkan niat. Karena apa? Karena nang dipandang, nang diitibar itu adalah rukun wudunya. Kemudian atsani ghaslul wajhi, membasuh muha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Qala Sari Saqati, berkata Imam Sari Saqati, wal yaqinu, bermula yakin, sukunuka, tentramnya engkau, tenangnya engkau, inda jawalanil mawarid, ketika bergejolaknya yang datang, fi sadrika, pada dada engkau. Nah, apa aja nang bergejolak di dada, di hati, tenang aja menghadapi. Termasuk masalah rezeki, tenang. Litayakunika, karena yakinnya engkau, anna huznaka, bahwasanya kesedihan engkau, minha, dari itu mawarid nang datang, la yamfa'uka, kada bermanfaat akan engkau, wala yaruddu, dan kada bisa menolak sedih itu juga, anka, daripada engkau, maqdiya, sesuatu yang telah ditakdirkan. Kalau sudah ditakdirkan, kalau sudah ditentuakan, lalu datang ke kita nang ditakdirkan Tuhan itu, sadih kita, apakah tertolak? Kada. Kita ditakdirkan Tuhan sakit, kita ditakdirkan Tuhan sakit, sadih kita, kada menerima takdir Tuhan itu, hilanglah penyakit, betah hilang, bertambah lagi penyakit, bertambah lagi penyakit. Nah, jadi baik diterima aja, yakini kenapa nang sudah ditakdirkan Tuhan itu nang terbaik sagan kita, sudah nang terbaik sagan kita. Kawa tuh kita tanang, kawa kita tanang. Ujar ulama, al jalal ainul jamal, sifat kebesaran Tuhan itu ainul jamal, hakikatnya adalah keelokan Tuhan aja tuh. Sifat kebesaran Tuhan itu hakikatnya keelokan sidin haja jua, kebaikan sidin haja jua. Ini saya kira hati tanang nih. Tuhan bersikap tegas lawan kita, Tuhan bersikap keras lawan kita. Modelnya nih digaringakannya kita, mau dikeras nih Tuhan nih, kada coba apa-apa nih kita nih sengalih modelnya. Tapi sebenarnya amun kita mau tafakur sedikit aja, kita akan melihat di situ nampak
kebaikan sidin, nampak keelokan sidin lawan kita hamba. Kita garing, kada kawa keluar rumah, kada kawa beaktivitas sanunuh, beaktivitas kawa dengan terbatas, kada kawa lagi sebebas waktu sigar, kada kawa lagi senyaman waktu sigar, ada batasan karena kita garing. Seakan-akan Tuhan kada sayang kah lawan kita, maka kita baik aja nih waktu sigar nito, artinya sagan belajaran, sagan baca Quran, sagan membaca wirid. Di kita kada pandir nang kisah nang maksiat, nang baiknya aja dulu, nang baiknya aja tetap digaringakan siden. Berarti Tuhan kada sayangkah lawan dia kok? Tuhan kada pedulikah lawan aku nih? Nah, itu orang nang beranggapan nang kaya itu adalah orang nang tertutup mata hatinya, sehingga maulah hatinya kada ridha dengan ketentuan Tuhan, kehendak Tuhan. Coba inya mau membuka sedikit saja tafakkur. Nah, jadi tafakkur itu, cahaya tafakkur itu akan menyinari hati, maka hatinya akan terbuka, mata hatinya akan tersingkap, dia akan melihat rahasia hikmah di balik kehendak Tuhan lawan inya. Kenapa Tuhan menggeringakan? Telusuri aja. Ternyata selama ini kita banyak salah lawan Tuhan, nang kita kada istighfar, kita kada minta ampun, kita kada tobat. Lalu Tuhan memberi kita penyakit, yang dengan penyakit itu Tuhan maampuni, mahapusakan dosa-dosa kita. Amun kita kada diberi Tuhan penyakit, kita kayak Fir'aun 400 tahun kada ada garingnya. Fir'aun itu 400 tahun kada ada garing. Jangankan masuk rumah sakit, upnama salisman aja kada suah Fir'aun to. Salisman aja kada suah. Jadi berhati-hati orang yang kada mau garing tuh, hati-hati. Rasulullah pernah nikah lawan seorang bini-bini, sudah nikah, lalu jarnang abah bini-biniannya, pian Rasulullah untung benar besi bini anak ulun nih, inya kada suah garing, ujar nang abah nih membanggakan anak, inya kada suah garing Rasulullah. Ujar Nabi, awak ada jadi lagi kam, langsung disarak Nabi situ sini. Idza habballahu abdan ibtalah. Apabila Allah cinta lawan seorang hamba, ibtalahu, Allah uji si hamba itu dan macam-macam ujian, termasuk garing. Nah, itu terbuka sudah hati tuh. Bila kita garing, oh berarti Allah sayang lawan aku, Allah hendak menghapus dosa-dosaku. Nah itu. Jadi jangan sadih bila garing, jangan sadih bila garing. Perkara kita bakal garing sakitnya, boleh aja nih toh, boleh aja sakitnya ini sakitnya, boleh. Karena andaknya di hati masalah ridha nito. Masalah ridha itu kita ridha lawan kehendak Tuhan. Lalu ketika ada sesuatu nang sakitnya di sini, boleh bepada. Nang kaya Rasulullah, waraksa sakitnya kepalaku, ujar Nabi. Waraksa sakitnya kepalaku, boleh.
bepada sakitnya dadaku, sakitnya hatiku. Boleh aja bepada sakit, apalagi ke dokter. Boleh benar ke dokter nih tuh. Kalau misalnya bila ke dokter rusak tawakal, rusak keyakinan, nah itu salah kaji ilmu nih tuh. Boleh aja ke dokter, boleh. Dan kadang merusak lawan keyakinan. Selama di hati kita meyakini bahwa nang menyembuhkan tuh Allah. Adapun dokter itu kita cuma bersyariat kalau di situ Allah hendak menyembuhkan kita. Nah itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Berkata sebagian guru, di antara perkara yang mesti dikuatkan keyakinan adalah pada masalah rezeki. Itu mesti benar dikuatkan. Karena apa? Banyak di antara kita nang rusak iman gara-gara rezeki nang ini. Amun aku kada berusaha kayak apa anak biniku, amun aku kada becari kayak apa aku beri makannya anak biniku. Nah ini nang rusak iman nih, rusak iman gara-gara masalah rezeki. Ini kebanyakan kita rasa akan jadi hati itu, rasa akan jadi hati kita bujur kaden itu. Keyakinan yang mesti diperkuat oleh kita adalah bahwa kita meyakini rezeki itu datang dari Allah. Rezeki itu datang dari Allah. Adapun usaha itu cuma satu sebab daripada sebab-sebab yang Allah ciptakan sagan hamba untuk datangnya rezeki. Satu sebab aja. Banyak lagi Allah menciptakan cara datangnya rezeki kepada hamba-hambanya walaupun kada berusaha. Nah, jadi di situ kita hendak meyakini bahwa usaha itu kada mendatangkan rezeki. Rezeki itu hanya satu cara yang Allah ciptakan untuk menjadi sebab datangnya rezeki kepada hamba. Satu cara aja yang Allah jadikan sagan datangnya rezeki kepada hamba yang dikehendakinya. Tapi banyak lagi cara-cara lain yang Allah jadikan untuk menjadi sebab datangnya rezeki kepada hamba-hamba yang lain walaupun kada ada berusaha. Nah, karena itu dalam ilmu tasawuf hamba itu ada terbagi dua. Masalah rezeki nih, hamba itu ada terbagi dua masalah rezeki. Dan kedua-duanya itu kada keluar daripada kekasih Allah. Mati kita pandai tasawuf kan, kitab kita nih fikih lawan tasawuf akhlak nih, masalah hati. Jadi umat Rasulullah itu diberi Allah anugerah. Yang pertama keimanan nang sempurna, nang kedua keyakinan yang kuat. Nah, jadi masalah rezeki ini umat Rasulullah nih yakin nih sama nih. Cuma Allah membagi umat Rasulullah nang dikasihinya nih masalah rezeki itu ada dua golongan. Kita kada memandir orang nang kada yakin lah
kenang kada yakin bahwa rezeki datang dari Allah, nangnya tahu berusaha becari aja, mau kada becari kayak apa kau makan, lain ini pemandiran kita nih. Ini kita nih nang kita pandir adalah kita nih termasuk golongan nang mana antara nang dua, dan kedua golongan ini dicintai Allah karena memang Allah ma'andak di posisi itu. Yang pertama, golongan umat Rasulullah nang dicintai oleh Allah Ta'ala nih masalah rezeki tuh ada yang disebut ahlul asbab, orang-orang yang diandak Tuhan di makam asbab becari. Jadi memang Allah mengandak mereka di makam asbab, mereka disuruh Tuhan becari, mereka berdagang, mereka jadi pegawai negeri, jadi pejabat, manuri, jadi pegawai perusahaan, bahuma. Nah, itu memang diandak Tuhan di situ. Dan tanda-tanda mereka itu diridhai Tuhan beandak di makam becari itu ada 6 tandanya. Ada 6 tandanya. Bila ada tanda-tanda nang 6 nang ini, nang 6 ini nih, lawan orang-orang nang becari, berdagang di pasar, manuri, bahuma, jadi pegawai negeri, ada tanda-tanda nang 6 ini, berarti Allah ridha lawan sampian berdagang, berusaha. Bila marga kada tahu, nah niatakan mulai tahu wayah ini niatnya, niatakan ma'amalakan nang 6 nene. Bila sudah tahu ternyata kada kawan nang 6 nih, itu isyarat dari Tuhan pindah. Bila hendak jadi kekasih Tuhan, baampih berusaha. Yang pertama tandanya orang yang diandak Tuhan di makam asbab, artinya Allah memang ridha lawan si orang nang ini di makam becari, berusaha, dan usahanya itu jadi ibadah, usahanya itu jadi pahala. Yang pertama husulul kifayah wal muasah lil fuqara wal masakin, hasil kecukupan. Inya becari itu cukup sagan inya, cukup sagan keluarganya, cukup sagan anak bininya, wal muasati, dan cukup sagan membantu lil fuqara wal masakin, bagi orang fakir dan miskin. Artinya kelebihan dari apa yang didapat dari usahanya itu kada dipamalarakannya. Amun jadi orang pamalar, nah itu ampih habicari itu. Al-bakhil aduullah walau kana abida. Orang pamalar tuh musuh Allah sekalipun ahli ibadah. Orang pamalar tuh musuh Allah walau ahli ibadah, apalagi maka pamalar pangulir beribadah ulang. Yang kedua, la yulhihimul asbab an dzikrillah, tidak melalaikan akan dia usahanya itu daripada mengingat Allah. Semacam salat berjamaah bagi lelakian, semacam hadir ke majelis ilmu. Ini waktu becari itu kawah aja semua yang berjamaah. Waktu inya bagawi itu kawah aja inya hadir ke majelis ilmu.
tarusakan ja berusaha itu berkah. Yang ketiga, la yajurruhul asbab ila ma harramahullah. Tidak menarik akan dia usahanya itu, tidak menyeret akan dia usahanya itu ila ma harramahullah, kepada apa yang diharamkan Allah. Selama inya berusaha tuh inya kau menghindari dusta dalam berusaha, kau menghindari curang dalam berusaha, kau menghindari menipu dalam berusaha, kau menghindari itu berkah benar, tanda Allah ridha dengan orang itu dalam usahanya. Apalagi nang tak tinggalkan sembahyang daharapan. Yang keempat, muasyaratul abrar, bergaul dengan orang-orang baik. Selamanya berusaha tuhnya bergaul orang-orang baik itu di mana? Di tempat sembahyang berjamaah, di tempatnya kau menuntut ilmu, kekawanannya baik-baik, mendukung. Jam juhur masuk jadi kakawanannya kita kelanggaran tulakan. Kawan yang baik nih tuh isyarat juga tuh bahwa usaha nang kita gawe ini diridai Allah. Allah ridha lawan kita dengan usaha nang kita gawe. Yang kelima, mujanabatul asyrar, menjauhi orang-orang jahat. Artinya dalam usaha nang digawinya tuh kakawanannya tuh baik-baik, kadada nang jahatnya. Amun dalam usaha itu kakawanan kada nang baiknya, membawai napa bemudal kabang misalnya, membawai artinya bemudal lawan riba. Di saat sunyi berdagang memandiri menguyai orang, kekawanan yang kada baiknya kita terseret ke situ. Nah, berpikir-pikir lagi juga. Yang keenam, husulun niyatis salihah, hasil niat yang baik dalam berusaha. Hasil niat yang baik dalam berusaha tuh kayak apa? Niat yang baik tuh pertama, ibtigha'u fadlillah, nang dicari tuh karunia Allah. Bila karunia Allah tuh pasti rajaki halal. Amun rajaki aja belum tentu karunia Allah, karena rajaki itu bisa nang halal bisa nang haram. Rajaki dari Allah aja. Niat mencari rajaki aja bisa nang halal bisa nang haram Allah julungi. Tapi kalau niat mencari karunia Allah pasti rajaki nang halal dan nang baik, halalan thayyibah. Berarti nang disuruh Tuhan tuh cari karuniaku aja Tuhan. Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ada kala fa idza qudiyatis shalah, kalau sudah tuntung sembahyang, fantashiru fil ard, bertebaranlah di muka bumi, wabtaghu min fadlillah, cari karunia Allah. Jadi nang diniatakan tuh becari, nang jadi nang apakah? Cari karunia Allah. Satu niatnya. Nang kedua niatnya aunul muslimin, membantui kaum muslimin.
niat membantu kaum muslimin, berdagang pacarikinan membantu kaum muslimin. Apa dagang kita dagang itu nah kita jual membantu kaum muslimin nyatakan. Nang manuri, nang bahuma, nang maulah baju. Nah itu membantu kaum muslimin. Membantui kaum muslimin. Tapi yang membantu kaum muslimin itu ibarat mengambil hujung tuh jangan bebanyak-banyak tuh menggantal di gulung ngarannya. Modal 10.000 jual 100.000. Itu ada membantu kaum muslim mengacak nih tuh. Nah jadi 6 tanda ini adalah 6 macam nih, adalah tanda bagi seorang hamba bahwa inya didudukakan Tuhan, diridhai Tuhan, baandak di makam asbab atau bacari. Kemudian ada lagi hamba itu diandak Tuhan di makam tajrid, ahlu tajrid. Kada baca carian nih, kada baca carian. Nah itu ada tandanya nih tuh. Yang pertama ada 4 tanda bila orang tuh diandak Tuhan di makam tajrid itu jangan beralih-alih ke berusaha. Itu ngarannya apa, penurunan derajat ngarannya. Penurunan derajat seorang di makam nang tinggi sudah kada becari diandak Tuhan. Ngaran Tuhan maandak di makam kada becari, masalah rezeki itu Tuhan menjamin. Jangan hendak berturun-turun derajat. Kalau orang yang diandak Tuhan di makam asbab, itu Tuhan ridhanya di sana sudah bandak di makam becari itu, tarusakan aja jadi wali. Jangan hendak berpindah-pindah, hendak nang kada becarian, itu nafsu jatuhnya. Kada kehendak Tuhan lagi. Alamat Tuhan maandak kita di makam tajrid kada becari ada 4. Pertama, yassara lakallahul kifayah, Allah memudahkan bagi engkau kecukupan. Selama ini kita cukup aja sudah kada baca carian, jangan hendak memikirkan becari. Kalau untuk cukup sebenarnya cukup, tapi kadang-kadang maulah kita terpikir hendak becari ini nih, hendak nambah usaha ini. Kenapa? Kebanyakan gaya hidup. Kalau untuk cukup hidup, kecukupan hidup sudah pas. Tapi bila untuk gaya hidup ada mayu terus. Allah tuh menjamin kecukupan hidup, bukan gaya hidup. Bila gaya hidup ada mau cukup. Ini sudah dijamin Tuhan, makan, minum, belanja kawa. Tapi nangaran inya bandak di gaya hidup, melihat orang besi sepeda motor harat hendak juga. Melihat orang bermotor harat hendak juga. Akhirnya apa? Iya nang hati ini kada mau tanang, kada ada syukur tuh, kada ada syukur. Nih kayak santri-santri nih bu untungnya, bubuan pian nih diandak Tuhan di makam tajrid. Bujuran nah. Para santri ini penuntut ilmu di pesantren nih diandak Tuhan di makam tajrid. Allah mencukupi mereka lewat orang tua mereka. Ini Allah nang mencukupi, nang becari kuitan, nang becari wali murid. Mun bagi yatim dijamin pesantren, majelis nyariakan. Ini Allah memudahkan nih.
Jangan berpikir lagi aku hendak bercari. Ya pikir hendak ampih. Hendak ampih pada pesantren, hendak bercari. Hendak jadi tukang parkir di pasar. Tukang beca. Ada rugi lah itu. Seorang di anak Tuhan di makam mulia sudah nah beganah aja di pesantren nih, beribadat saja, menuntut ilmu, yang berjamaah, membaca wirid, membaca hizib, membaca ratib. Para penuntut ilmu nih di pesantren nih, guring berpahala, mandi berpahala. Ay amuninya kada mandi, tak ganggu kakawanin yang lain. Jadi mandi haji berpahala, ay masuk ke WC berpahala. Samuan aktivitas para penuntut ilmu di pesantren berpahala. Karena samuan itu untuk mendukung inya, kenyamanan inya dalam menuntut ilmu. Lil wasail hukmul maqasid. Tujuan kita menuntut ilmu, apapun sesuatu yang mendorong, yang mendukung kita untuk nyaman menuntut ilmu jadi pahala. Karena hukumnya wasilah kepada menuntut ilmu. Penuntut ilmu tuh main bal berpahala. Asal tahu di waktu aja. Kamu tahu di waktu maka. Yang kedua, ja'ala nafsaka mutmainnatan inda adami husuliha. Allah jadikan diri engkau tuh tenang ketika kadada hasil rezeki, ketika kadada hasil lagi kecukupan itu, hati tenang. Ketika belum ada hasil kecukupan nih, belum kiriman belum datang, tenang aja. Jadi tanda orang tuh dicukup, tanda orang diandak di makam tajrid, satu Allah mudahkan datangnya kecukupan. Nang kedua, amun belum datang kifayah itu hatinya tenang. Belum datang kecukupan nih, belum datang rezeki nih, hatinya tenang. Kadada hendak mengemis, kadada hendak meminta-minta, kadada hendak bakal lukasah lawan manusia. Karena man fataha babal mas'alah faqad fataha babal faqri li nafsi. Siapa membuka pintu minta-minta lawan manusia, maka sungguh dia membuka pintu kepakiran untuk dirinya. Cagaran minta-minta terus toh. Bila ada minta-minta lawan manusia, mengemis-ngemis lawan manusia, baik bercari, baik berusaha. Baik berusaha itu. Walaupun titel guru, pesantren nih, di pesantren mengemis lawan orang hendak membangun asrama, minta-minta di jalan pembangunan ini, baik bercari ha gurunya nih toh. Tutup pesantren toh, buka usaha aja, buka supermarket di sini kena. Daripada minta-minta karena di sini nah barak jalan, apalagi mun jembatan ditutup kena, nah buka santri kena nama kami minta cil. Baik buka, baik sudah bangun minimarket kenapa? Yang ketiga, ada mutqam'i lima fi aidin nas, tiada rakus, tiada tamak, tiada kepingin lima fi aidin nas, bagi sesuatu yang ada di tangan orang. Bila ada mangapingini nang di tangan orang, bila ada kapingin lawan bantuan orang, apalagi sawat taswara di hati aja nah kapingin, di hati aja berharap, di hati aja nih hendak
lawan bantuan orang, apalagi sawat dimuntong bepadah. Pindah sudah, pindah makamnya, ampeh nang balantak di kamar, ampeh nang balantak di rumah, kada becari itu baik turun ke pasar ha. Di situ makam seorang bandak. Yang keempat, safa waqtika 'alal istighal bi ibadatillah. Jernihnya waktu engkau, bersihnya waktu engkau atas bersibuk dengan beribadah. Ini seorang nih dia seorang nih. Nah orang apa becari kada, berusaha kada. Rajaki datangan aja ke rumah orang maatari. Nah selama kita kada becari apa? Quran berapa juz tak baca sehari. Dalail tak baca juakah, zikir tak baca juakah, ratib tak baca juakah, sembahyang berjemaah tak baca juakah, maajar kawa juakah. Oh kawa dasar diri dari Tuhan tuh bandak di situ. Amun artinya ini rezeki datang, tapi maajar kada, baca wirid kada, sembahyang berjemaah kada. Di rumah guring aja. Itu lanjuran. Lanjuran tuh dilanjur Tuhan itu. Dilanjur Tuhan. Nah, jadi kita bisa ngomong ukur nih. Kita ini di anak Tuhan di mana? Di makam berusaha kah? Makam nang tajrid kadesin usahaan kah? Kadu bila ada tanda-tanda nang disebutkan tadi, jalani aja, maka kita akan sampainya kepada Allah Ta'ala. Karena memang Allah nang maandak kita di makam itu, Allah ridha lawan kita beandak di makam itu. Bila Allah ridha, bila Allah Ta'ala itu ridha, maka pasti sampainya ke Allah. Karena apa? Ridha Allah itulah tujuan kita berataan. Tujuan kita berataan. Wa ridwanullahi huwa akbar. Ridha Allah Ta'ala itulah yang paling besar. Kemudian wasanadhkuru fi awwali hadzal kitab al-khasais al-ammah allati mannallahu biha ala hadhihi al-ummah, thumma nadhkuru ba'da dzalika al-khasais thumma nadhkuru ba'da dzalik al-khasais at-tafsiliyah lil a'mali ta'abbudiyah wa ghairaha. Nah, kemudian khasaisu ammah lil ummatil muhammadiyah, kekhususan keistimewaan yang umum bagi umat Rasulullah. Al-Fatihah.